Hello bayarok, so bahai tongbai norok? Kha khaio norok jotono kaham tongnai hinwi. Channel o kwtal phaikha hwnkhe subscribe khai all o select khai nadi. Haikhe title tei thumbnail nugwi saimankha tini saboni video wngnai. Haikhe tinini video wngkha Isa Debbarma versus haikhe Susmita Reang ni video. Haikhe borok khoroknwi video no kaisa kaisa khe naharwi chwng nailaiwano. Belwi rwdi ba, nwng namo chwng sokha, kwkha de kwtwi. Chubu chukungo nono, sharap nukya khe apo. Tongdi nwng ani gana, rwani khani hamjakma, nono nukhe khapang swrango, didayoi, nono nukhe khapang swrango. Haikhe kha khaya norok o video no chajak khna hinwi. Haikhe video no puilani hoite paithak jora naimani bagwi belai belai khe hambai. Like khaidi, comment khaidi tei share khaidi. Haikhe Isa tei Susmita Reang ni bisingo nini favorite actress sabo comment khai sadi. Haikhe jotono no hambai video no puilani hoite paithak jora nai tongmani bagwi. Haikhe kebo ano Instagram o follow khaina muchung hwnkhe Instagram ni link rijak tongo description o, haikhe follow khai mano. Hambai jotono no, haikhe next video o malai phinai. Hang him from the yard.